Accomodatevi prego Venite vi faccio strada Questo è l'ingresso Dove c'è una finestra Con una bella veduta che dà sul mare Ah si vede tutto il panorama Sa signor Andiamo a vedere Eh no Non si può vedere perché la porta è chiusa Però c'è la discesa La discesa che va in giardino E là in fondo poi signor Avete voglia di vedere il mare Bello Sopra c'è il terrazzo signor Un terrazzo bellissimo Lì potete scendere i panni Fare delle belle tavolate all'aperto Eh si alla sera mangiamo all'aperto Fuori il terrazzo Si si andiamo a vedere Eh no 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 E' perché è chiuso signor Ah Però c'è la discesa E' aperta Si è sempre aperta Menomale La discesa che va in giardino E là signor Avete voglia di stendere i panni E di mangiare l'aperto Bello E mangeremo in giardino Che vuoi fare? Ecco Questo è il salone Bello è Bello Bello Questo poi sono le camere Oh dimmi una cosa Queste sono tutte camere? No Qua c'è il bagno Ah un bel bagno di lusso signor Con tutte le comodità Acqua corrente? Tutto Che si sfila il rubinetto Scende l'acqua calda L'acqua fredda E si capisce Eh sapone Asciugamani Che uno si può Tutto Tutto E allora Vatta a lavare Va Eh no E la signora non può E perché? E perché è chiuso E' chiuso E vabbè Ma dico Ce l'ha discesa Il giardino E te laverai in giardino In giardino Abbi pazienza Questa è la camera da pranzo Vì Bella Bello Bella Bellissima Oh ma biancheria Stoviglie ce n'è? E come no signor Questa è una casa di lusso Non manca di niente E non so quanti armati ci sono Finalmente Quello che fa per me Lei va pazza per gli armati? Sì Ma che soddisfazione ci trova Non lo so Quando vede un armadio Se lo mangerebbe Eh ma sono chiusi Eh Eh figlia mia Figlia mia Questa non è una casa di lusso Questa è una casa di lusso Oh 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 Oh